Asaphokoka amazovelwano ngokusweleka kweqala lembethi manqindi uDingani the Rose Thobela. A year ago, the Treasury actually allocated 784 million rand for the outsourcing of radiation oncology. And to date, not 1 cent has been spent. Amachantliziyo abambe uqhankqalazo ekhalazela ulibaziseko ekunikezelweni konyango lwe-radiation kwizigulane eziphila nomhlaza eGauteng bebamba uqhankqalazo namhlanje. Isebe lithi lisebenza ngokuzimisela ukusombulula le nyewe. Molweni makhaya, Khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Abebesakubaza imbalasane kwezamanqindi kwihlabathi bamchaze uDingani the Rose Thobela njengomakhwekhwetha wembethi manqindi kweli. uThobela beneminyaka e-57 usweleke ngomgqibelo emva kokugula. Impilo emthwaxileyo uThobela nobesanziwa njengoRose of Soweto imthintele ekubeni inxalenye yomsitho weli wembethi manqindi olwesihlanu odlulileyo nobubanjelwe eParktown eGauteng. uThobela wazalwa ngomhla wama-24 kweyomSinzi ukutsho ngoSeptemba ngo-1966 yaye ubebambe itayitile zehlabathi ezintathu eziquke ne-WBC Super Middleweight esemanqwanqweni nawayiphumelela ngo-2000. Ukanti ngo-1990 ukuya kuthi ngo-1992 waba yintshatsheli ye-WBO lightweight logama ngo-1993 wabamba i-WBA lightweight. Ukanti wayekwangumhlobo omnye umakhwekhwetha wembethi manqindi uJan Bergen. I'm very upset because we were very good buddies. Omnye owayekwayintshatsheli yehlabathi yembethi manqindi uBrian Mitchell umchaze uRose of Soweto njengeqhawe. Dingani was legendary in many aspects. He wasn't only a 3-time world champion, he was a great guy outside the ring as well. Iqala lomthelekisi uRodnett Berman uthe uThobela yeyona mbethi manqindi igqwesileyo yakhe yakhutshwa ngumZantsi Afrika. He fought a fight that nobody thought he had any chance of winning. It was super middleweight, and that's how it bounced out. It's one of the most still spoken about, exciting finishes in South African boxing history. Ukanti ke ukuhlonipha eliqala uDingani Thobela iPremier Soccer League ibhengeze ukuba iza kunika umzuzu wembeko kwimidlalo yonke yale veki ye-DStv Premiership, Nedbank Cup, Motsepe Foundation Championship nakwimidlalo ye-DStv Diski. Livumile ngolibaziseko lobonelelo ngamatiletile okunyanga izigulane eziphila nesifo somhlaza isebe lezempilo eGauteng. Oku kusemva kokuba amachantliziyo amalungelo ezempilo aquka iSection 27, iTreatment Action Campaign kunye neCancer Alliance benikezele ngoxwebhu lwezikhalazo kumagosa aphezulu ezempilo ngethuba bebambe uqhankqalazo namhlanje. Isebe lithi lisebenza ngokuzimisela ukusombulula le nyewe. Inhlangano iCancer Alliance Organization iyabuza ukuthi ngabe iyiphile imali yakhishwa ihhovisi likaMgcini Mafa inika umnyango wezempilo eGauteng njengoba le mali ingazange nje isetshenziswe. A year ago, the Treasury actually allocated 784 million rand for the outsourcing of radiation oncology. And to date, not 1 cent has been spent. The tenders have been advertised, but nobody has been appointed. iTreatment Action Campaign ithike umnyango wezempilo esifundazweni kumele uyeke ukhodula inyawo usheshe uyilungise inkinga onazo. We have engaged the Department of Health in 2020, 2021, and even now we've been engaging them constantly. Unfortunately, they were not responding. Kukhona akasebesola inkohlakalo ngalokhu. How do we know they haven't stolen the money? Why aren't they spending the money? Because we know this is the Department of Corruption in Gauteng. You can't trust these people with 700 million rand. Umnyango wezempilo esifundazweni uyavuma ukuthi ikhona ingqinamba ezikhona ezibe imbangela yokubambezeleka kodwa uthi usebenza ngamandla ukuyixazulula. There is a commitment from the department side to ensure that we address the issues that have been raised as speedily as possible. NgiuCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibinga ngisegoli.
Bahlabikhwelwa abahlali basemangweni eNkomazi eMpumalanga malunga nemicelimngeni yokwanda kolwaphulo-mthetho kule ndawo. Baxhalabe ngokwanda kwamanani oqweqwediso nokuthutyeleziswa kwezithuthi zisiwa kwilizwe laseMozambique. Kuqhutywe uthethathethwano nosekela-mphathiswa wamapolisa uCastle Mathale ngexesha lembizo ebibanjelwe kwibala lemidlalo lasemangweni eMpumalanga. Baphume ngobuninzi babo abahlali basemangweni bezokuvakalisa izikhalazo zabo begxininisa kakhulu ngezenzo zolwaphulo-mthetho. This thing is it's a syndicate because it's an organized crime actually, because you'll find out there is a link between policemen, the South African Defence Force and the community or these people from Mozambique. Usekela mphathiso wamapolisa uthi bayiqaphele imiba ephakanyisiweyo. We have established a border management authority which is operational, launched by the president I think last year in Musina to respond to that specific area of the border, and we believe that the border management authority and the programs that we have put in place will be able to respond to the challenge. Umathale ubongoze uluntu kuba lusebenzisane nabo bengamapolisa. We discuss cooperation between Mozambique and South Africa, and there is commitment from the two authorities to work together to combat crime. Kusenjalo amapolisa aseMpumalanga athi afumene imoto ezibiweyo ezingaphaya kwama500 eMozambique. Umongameli Cyril Ramaphosa ubachaze njengamaqhawe abo bawongwe i-National Orders kulo nyaka ebethetha kumsitho we-National Orders nobubanjelwe kwi-Presidential Guest House ePitoli nobuzinyaswe zintsapho kunye nezihlobo zabo bebewongwa abaphilayo nabangasekhoyo. Mathandathu amacandelo lamawonga i-Orders of Mendi, Ikhamanga, Baobab, Luthuli, Mapungube kunye ne-Companions of OR Tambo nequka onke amanqanaba obomi baseMzantsi Afrika afana namatshantliziyo engcinezelo ezendaba shishino kunye nobulungisa kwezentlalo ngabantu abangama30 nabebenegalelo kakhweni kweli abathe bawongwa. Kusapho lukaNjingalwazi Mularo Doyoyo ukufumana kwakhe iwonga leMaphungube yesilivere ngegalelo lakhe kwizifundo kunye nophando kwicandelo le-aerospace kukuzalisekiswa kwiphupha. It's only God who knows why he couldn't make him wait to receive this honor himself, but we are here as a family very proud of my brother. Umphathiswa uThembi Nkadimeng nongudade Bonokuthula Simelane nofumene iwonga i-Order of Luthuli yegolide uthi usapho lwakhe luswele imilomo. I appreciate her bravery, I appreciate her choice. I wish I could live to see her final resting place. Uma Williams Kekana uwongwe ngewonga lobukroti i-Order of Mendi yesilivere ngobubele bakhe kwanobukroti owabubonisa ngelixa wayenika amatshantliziyo exesha lengcinezelo indawo zokufihla intloko. Enika ingqwalasela kwinkululeko icandelo lezendaba, umongameli Ramaphosa ugxininisile kwintetho yakhe ngendima eyadlalwa nguAgriglaste nowayengumhleli wephephandaba leSowetan ekudandalaziseni inkohlakalo yorhulumente wengcinezelo. uGlaste uthi wejize ngewonga Ikhamanga igolide nelamkelwe ngunyana wakhe uJerome. Acts are not done for the sake of name, prestige, fame or fortune. They are done out of conscience and an unwavering responsibility that many of them carry. uRamaphosa uqwele ngelithi igalelo labo bawongiweyo lifanele ukuba libhalwe kwiincwadi zembali yeli lizokufundwa zizizukulwana ezizayo. Usabukela indaba kwijelo iSABC 1 siza ngqo kwikomkhulu leSABC eAuckland Park eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona ezindaba kwikhasi leYouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike sikwabongoza kanjalo ukuba xa ungekamcofa usubscribe wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe ababesakuba zimbalasane kwezamanqindi kwihlabathi bamchaze uDingane the Rose Thobela njengomakhwekhwetha wembethi manqindi kweli. uThobela beneminyaka e57 usweleke ngomgqibelo emva kokugula.
Imanyano yamafama kuzwelonke ikhahlele kugqirha Sam Motsuenyane ngendima yakhe ekuphuhliseni ezolimo kweli. Waziwa kakhulu njengegqala kwezoshishino nasekuphakamiseni isikhokelo esisulungekileyo. Le manyano ikwamchaza njengegorha ekuphuhliseni amafama amnyama ukusukela kwiintsuku zengcinezelo. Umongameli wale manyano Patrice Matlala uthi lo kaMotsuenyane beyinkokheli ezithobileyo, umuntu onobubele nobulumko. Ukwaziwa ngokudlala indima ephambili ekusungulweni kwebhanka i-African Bank, ugqirha Motsuenyane ulandulele elizolo eneminyaka eyi-97. Umfelandawonye wemibutho yabasebenzi COSATU ithi iza kusebenzisa imibhiyozo yosuku lwabasebenzi ngomso ukukhuthaza izigidigidi zabasebenzi bavotele i-ANC. ICOSATU namahlakani ayo bebethetha nabamajelo endaba eKapa ngenkqubo namalungiselelo osuku lwangomso. Onye wabasebenzi uthi abasebenzi kuninzi abakubhiyozelayo phantsi korhulumente okhokelwa yi-ANC ngenxa yemithetho ephunyezwe kule minyaka ngama-30 enkululeko ukuphucula ubomi babasebenzi. Iquka amaqithiqithi ekhefu lokuba nabantwana, imithetho elwa ukuxhatshazwa ngokwesini kwakunye nabasebenzi abasemingciphekweni. Workers who are members of the Federation took a conscious decision that there is no other political party that understands the plight of workers in this country and that stands with workers. Ulosi waleke ngelithi bagaya inkxaso yokuba kuphumelele iqela le-ANC kuba babona iziqhamo zokuzivuselela kweli qela. Yozo yosuku lwabasebenzi iza kuqala ngomngcelele oxhasa iPalestina, kwaye iCOSATU ithi kulindeleke ukuba izinyaswe ngabantu abaphantse bafike kuma-2,000. Tingilulama Matya weendaba ze-SABC eKapa. ANC eNtshona Koloni imemelele onke amacandelo oluntu ukuba aphakame alwe umkhwa wokugrogriswa kwamashishini zizikrelemnqa. Zinyanzelisa intlawulo yokukhuselwa kwalamashishini kwimikhuba yemigulukudu. Iinkokheli zeliqela nabaxhasi babambe imingcelelo yokuqhankqalaza enyanga naseGugulethu kwiphulo lokugaya inkxaso. I-ANC ithi kufuneka kuqutyiswane nezikrelemnqa ezinobuchule ezisebenza ngezigrogriso ukufumana imali kumashishini amancinane namakhulu. People do live in fear. Vanessa, this march is not to try and substitute the police. We are not the police. We are the African National Congress. In our own name, we are mobilizing communities to stand up and say enough is enough. eKapa amaphulo ezakhiwo ezisiseko njengophuhliso lwezindlu nogutyulo lelindle namanye alityaziswa ngumkhuba wokunyanzeliswa kwentlawulo kumashishini ukuze akhuseleke. Our police services must make sure that criminals involved in extortion and the killing of our people must be put behind bars, and the justice system must not find it easy to give such people bail. Lo mngcelele woqhankqalazo utshayelela irali ye-ANC eza kubanjwa kumabala emidlalo e-Athlone ngomso ukuqaphela usuku lwabasebenzi. Wasakuba ngumongameli woMzantsi Afrika uThabo Mbeki umemelele abemi boMzantsi Afrika ukuba basebenzisane ukuqubisana nemingeni elijongene nayo elilizwe. Ukuthetha oku ngelixesha eFreedom Park ePitoli njengenxalenye yokuqaphela iminyaka engama-30 yenkululeko eMzantsi Afrika. In his Freedom Day address, President Ramaphosa said, quote, "We know that if we work together, if we harness the same spirit of unity that we did in 1994, we will surely overcome the challenges that he had mentioned." And history shows, he says, that by working together in pursuit of a common goal, we will succeed. We believe in a better tomorrow, and it is within our hands to shape our collective destiny, unquote. Consistent with this approach, I suggest that to respond to the enormous challenges created by the counter-revolution, our people should convene in a new and truly inclusive national dialogue to answer the question, what is to be done? Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen uthembise ngosiphula nengcambu ubundlobongela impatho gadalala esekelezwe kwisini nentswela-ngqesho kwisixeko esimbaxa seNelson Mandela Bay xa eliqela lithe laphumelela unyulo. Le nkokheli lisegqibe irhiphulo layo logaya inkxaso. Abaxhasi bebonwabile kwaye benethemba
uSteenhuisen ugxininise ukubaluleka kokukhusela abahlali kulwaphulo-mthetho. Lo masipala uMbaxa ukwindawo ye-10 yezona ndawo zinobungozi ehlabathini ze abe yeyona ndawo enobungozi kweli lizwe. uSteenhuisen uthe oku kungatshintsha. So while this city is known for its friendliness, there's nothing friendly about the violent crime that has gripped Nelson Mandela Bay. And in fact, a recent international ranking rated Nelson Mandela Bay as the most dangerous city in South Africa and the 9th most dangerous on the entire planet. Just think about that, the 9th most dangerous on the planet. Uthi amaqela onqevu udusho olusekelezelwe kwisini nokunqongophala kwamapolisa zezona zinto baza kugxila kuzo xana besilwa ulwaphulo-mthetho. Create dedicated courts to tackle gender-based violence, and we will tackle child kidnapping and child murder by creating specialized units to go hard after those criminals who prey on our children. uSteenhuisen uthembise ngokongeza amapolisa nokwenza izibhedlele zikawonke-wonke indawo ephucukileyo. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Anda Nqonji, eGqeberha. Iqala lomzabalazo elingasekhoyo nowayesakuba inkokheli ye-PAC uGqirha Motsokupheko uchazwe njengowayeyintsika kumlo wokukhulula uMzantsi Afrika kwingcinezelo. uGqirha Pheko ulandulele eli eminyaka engama-93 kwiiveki ezimbini ezigqithileyo. Usapho nabahlobo bamchaze njengobe yinkokheli yokwenene. Mongameli Cyril Ramaphosa umonge ngenkonzo yaseburhulumenteni kwinqanaba lephondo. Kunikwe imbeko kwiqala lomzabalazo elalwela inkululeko yeli. uGqirha Motsokupheko wayengumongameli we-PAC usweleke ngomhla we-19 kule nyanga wayelilungu lepalamente yeminyaka eli-10. We will agree that he was a freedom fighter. He was a Pan-Africanist thinker, an intellectual par excellence, a leader of a free democratic South Africa. okaPheko ukhunjulwe njengetshantliziyo elalibeka imfuno zabantu phambili kwaye umba omhlaba wawutshisa ibunzi kuye ebeyintsika kusapho lwakhe. He was a father and a family man first and foremost, and I think that not only towards his immediate family, but it has to be said to many other people whom he adopted, mentored, discipled, loved, cared for. Inkonzo yokubeka uGqirha Pheko iza kubanjwa kwibandla iRosebank Union eGauteng ngomgqibelo. Njengokuba kulungiselelwa unyulo kungekudala abanye abazukwazi ukuvota ngenxa yokusokola ukufumana izazisi. Bukela inkcukacha esithe vetshe ngeli nqaku kwinkqubo i-Cutting Edge kweli ziko le-SABC 1 ngo-9 ngokuhlwanje. Andinapasi, andinantoni, andinatransport. So ke mathile mme wa ka ke mathile mara o kgonahale go fumana pasi. Ba re nthusa ka ID le ngwana ka kgone go lapeng ke kgone go iketsetsa ka tšhelete ya ngwanaka. Lo mntwana lo ngikhuluma ngaye wazayo le ndlini kusho ukuthi i-Home Affairs ayimazi. Asisazi ngempela ukuthi kanti thina silahliwe yini, abantu balana balahliwe kufanele benze njani. Kamnandi mawethu. Mawahlangana amafilivu micamako basemba nje vumelendo kunonkanyezi nirhabulise hlwanje xa sijonga ke mbukeli liyaphawuleka into yokubana limathumbantaka kwindawo ezininzi naphaka lokhu ko-Upington kanti ke xa sihlabela mgama sijonga imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana singalindela umlilo wamadlelo kwindawo ezipha ko-Upington kanti ke siqhubeke ke napha kwindawo ezikoPulukwane koGqeberha ezenzweni nakwindawo kaloku ezisondeleyo pha eThekwini kanti ke ngokuhlwa njengoko kaloku mbukeli ubona pha kwindawo eziko Richards Bay napha eThekwini emazweni babambene ngamanqaku ngaye u-19 degrees lifudumale kwakhona ke mbukeli liphole pha koMthatha ngaye u-13 degrees kanti ke pha eMonti 15 degrees koMakhanda koCradock khona li-10 kanti ke mbukeli pha eMangalisweni nguye u-15 degrees chunce mbukeli sijonge amaqondo obushushu aphezulu liqatha uBhobhoyi kwindawo ezipha koMusina ngo-35 degrees kanti ke babambene ngamanqaku naye
Bay Phalaburwa. Xa sijonga ke mbukeli phaa Richards Bay nakhona mbukeli lipholile ngaye u31 degrees. Lifudumale kaloku xa singena phaa ezenzweni, singena phaa koMount Frere Ubhacweni, singene nakhona kaloku eMampontweni koNtabankulu, singalibali ibhizana khona lifudumele ngaye u27 degrees. Kanti ke nakhona phaa eNxuba eMakhanda ibe ngu30 degrees. Xa singena ke kwindawo eziphaa kwintaba ezixananazileyo kokuphumleni khona nakhona mbukeli lifudumele ngaye u29 degrees. And such andithi maziqhume inqawe emaxhekweni Xhosi.